Sesungguhnya manusia nang selalu memperbaiki diri adalah manusia nang tahu akan kelemahan dirinya. Demikian disampaikan Ustadz Burhanuddin Afandi wayah memberikan tausiah di jeda tarawih di Masjid Al-Mukhlisin, Jalan Manggis, Banjarmasin Timur, malam kedua Ramadan 1440 Hijriah atau malam Selasa 6 Mei 2019. Sesungguhnya manusia nang selalu memperbaiki diri adalah manusia nang tahu akan kelemahan dirinya, karena manusia kada bisa menjamin akan kehidupannya di dunia wan di akhirat. Itulah bukti dari kelemahan manusia. Bahkan kada bisa dipungkiri sedikit pun bahwa manusia itu lemah, kada punya daya apapun wayah dilahirkan. Kelemahan adalah suatu identitas nang memang harus disadari setiap makhluk. Selalu ada batasan-batasan fitrah dalam setiap perilakunya. Ciptaan selalu harus tunduk pada nang menciptakan, karena nang menciptakan tentu saja memiliki kekuatan. Berbeda dengan nang diciptakan, lemah wan kada mempunyai apa-apa. Demikian disampaikan Ustadz Burhanuddin Afandi wayah memberikan tausiah di jeda tarawih di Masjid Al-Mukhlisin, Jalan Manggis, Banjarmasin Timur, malam kedua Ramadan 1440 Hijriah atau malam Selasa 6 Mei 2019. Sehingga kadada seorang pun manusia, ujar Ustadz Burhanuddin Afandi, nang pantas membanggakan diri, merasa diri paling benar wan paling suci. Wayahini terlalu banyak manusia sombong nang dengan kesombongannya berbuat merusak di muka bumi, menjadikan hawa nafsunya sebagai sesembahan. Mereka merasa dirinya akan hidup selawasan tanpa menyadari akan kelemahannya. Maka sudah sepantasnya manusia untuk menghamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyerahkan diri setulus wan sepenuh jiwa pada-Nya. Kita temukan bahwa Rabb itulah yang menciptakan diri kita. Dan Rabb itu tidak hanya menciptakan diri kita, tapi juga makhluk-makhluk yang lain itu juga yang menciptakan Rabb kita itu. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ayat selanjutnya 22 lebih tegaskan lagi. Rabbmu yang harus kamu sembah itu adalah Rabb yang menciptakan langit dan bumi ini, yang menurunkan hujan ke tanah kita. Dan dari hujan itu membasahi bumi ini, kemudian dari bumi itu tumbuh pohon-pohonan yang kita perlukan itu. Menandakan bahwa apa yang kita minum, apa yang kita makan, itu sumbernya dari Rabb yang harus kita sembah. Ustadz Burhanuddin Afandi meminta manusia untuk menyadari kelemahan nang membutuhkan pertolongan dari Sang Pencipta wan memperbaiki diri untuk menjadi pribadi nang lebih baik di hari-hari ke depan.